Molok ne'e, ha'u-nia relasaun baibain de'it. Tanba ha'u-nia fiar depende ba doutrina katólika. Ha'u-nia tersu la iha. Reza tersu tanba ha'u-nia mamá mak obriga atu reza tersu, ha'u razaun ba te'in tiha. Ne'e hotu tanba ha'u sente reza tersu ne'e buat baibain ida. Ha'u seidauk komprende di'ak ha'u-nia inan doben ne'e mak sé. Iha fulan Marsu, tinan 2014, ha'u hetan prezente furak ida husi bruder bonitu ida. Prezente ne'e mak saida? Prezente ne'e mak tersu. Ha'u hanoin Amu Bispu Eméritu Dom Alberto Ricardo da Silva, ne'ebé sempre ko'alia fila-fila iha nia omilia ba foin-sa'e sira atu iha tersu. Ema ida-idak tenke iha tersu, no buka atu reza tersu loron-loron, halo devosaun ba Na'in Feto. No momentu ne'ebá, Dom Alberto hasai ninia tersu iha ninia bolsu, nia hatudu ba foin-sa'e sira. No agora ha'u-nian iha. No ha'u lori tutuir, ha'u tau, ha'u sempre tau iha ha'u-nia bolsu ne'e. Ha'u-nia tersu ne'e, ha'u tau iha bolsu, no ha'u sente seguru tebes. Ida ne'ebé úniku mak, kuandu ha'u haluha ona ha'u-nia tersu ne'e, ha'u sente buat boot ida falta iha ha'u-nia moris. Ha'u sente hanesan ha'u la'o hela, maibé la'o mamuk. Ha'u sente todan kuandu ha'u haluha ha'u-nia tersu ne'e. Reza tersu loron-loron, ha'u koko neineik maibé beibeik. Ida-ne'e hanesan ezersísiu ida ne'ebé ha'u tenke halo loron-loron. La fasil, tanba ha'u iha frakeza barak, dala ruma ha'u reza, dala ruma mós ha'u la reza. Ha'u kole, tanba ne'e ezersísiu. Kuandu ezersísiu ita presiza atu pratika loron-loron. Ha'u iha testemuña ida hakarak fahe ba imi. Bainhira ha'u finaliza ha'u-nia eskola sekundária, ha'u tun mai Dili, ho esperansa atu kontinua ha'u-nia estudu iha UNTL. Tanba universidade ida-ne'e mak ha'u-nia família bele suporta ha'u, universidade seluk labele tanba ekonomia limitadu. Ha'u-nia papá mós matebian. Ha'u-nia mamá mesak, labele suporta ami barak, ami na'in 11. Ha'u hakarak loos eskola iha UNTL. Tinan rua ha'u tes la liu, 2014 no 2013. Sente triste tebes. Bainhira ha'u iha dezanima nia laran hela, derrepente de'it iha projetu boot ida mosu mai ha'u. Projetu ne'e mak saida? Ha'u servisu iha to'os boot ida ne'ebé hanaran Knua Dizuktia. Ha'u tinan 2014, ha'u loke ha'u-nia pájina foun ho servisu voluntáriu iha Dizuktia. Grasas a Deus, ha'u hetan esperiénsia ne'ebé mak ha'u nunka espera iha ha'u-nia moris, fora husi ha'u-nia planu moris. Entaun, ha'u hahú konfia iha Na'in Feto. 2014, ha'u halo peregrinasaun ba Ramelau, ha'u ho intensaun ida de'it mak, ha'u dehan ba Na'in Feto hanesan ne'e: Inan, tinan oin ha'u hakarak eskola. Iha fuan ki'ik, ita-nia fuan ki'ik, ha'u dehan hanesan ne'e: Ha'u hakarak UNTL. Ha'u konsege reza tersu hotu, hakne'ak, tahan malirin, anin boot, ha'u tuba metin iha Na'in Feto Ramelau nia oin. Ha'u fila ho esperansa boot, iha fulan ne'ebé hanesan ha'u hetan tan oportunidade ba peregrinasaun iha Soibada. Intensaun pesoál mak ha'u hakarak eskola. Saida mak akontese? Dala ida tan, ha'u bá tes iha UNTL, sein estuda. Tinan rua ona la kaer kadernu bá lee, ha'u fiar no konfia iha Na'in Feto. Iha tinan 2015, hein ona rezultadu, derrepente bolsa estudu ida mosu husi Dezuktia, liuhusi DIT, oferese ba foin-sa'e na'in rua. Amu Ângelo no Bruder Nico hili ha'u no belun Zema atu rekomenda ami ba iha bolsa estudu ne'e. Ha'u-nia laran seidauk haksolok. Ha'u hein lai rezultadu UNTL. Se ha'u la liu, entaun ha'u eskola iha Dili. Hakfodak ba, ha'u-nia naran sai ONTL. Kolega ema sai sasin ba ha'u-nia haksolok, bainhira ha'u lee ha'u-nia naran sai ONTL, ema hirak ne'ebé la'o iha merkadu Jardim Perumnas nian, karik dehan ha'u bulak. Ha'u haksoit no atu tuku kuak tiha jornál ne'e. Ha'u fila ba uma ho tanis. Ha'u tenke hili ONTL no husik bolsa estudu husi DIT. Kalan ha'u bá adorasaun, ha'u sente Na'in Feto hamnasa mai ha'u. Tanba saida ha'u husu Na'in Feto rona mai la'o, Na'in Feto soe badak. Na'in Feto ida de'it. Só ke ha'u-nia intensaun ha'u bá rua, Na'in Feto fó rua dala ida. Entaun ha'u tenke diserne. Ha'u agradese tebes, no agora daudaun iha prosesu ikus ba monografia nian. Agora ha'u sente besik ba Na'in Feto. Iha 2016, ha'u bá to'o Nossa Senhora de Lourdes nia santuáriu iha rai Fransa. Ida-ne'e haforsa liután ha'u. Ha'u matan haree rasik milagre ne'ebé akontese ona tinan atus liubá, oras ne'e ema barak halo devosaun ba Na'in Feto mundialmente. Don Bosco dehan, halo devosaun maka'as ba Na'in Feto, ó sei haree milagre oioin. Reza tersu halo ó besik liután ba Na'in Feto. Agora, ha'u bolu Nossa Senhora ho naran estimada, ha'u-nia inan doben. Ikusliu, atu dehan de'it, bainhira ó seidauk koko atu reza tersu, mak ó-nia fiar mós eventuál de'it. To'o prosisaun boot sira, no loron Na'in Feto nian mak reza tersu hamutuk ho komunidade sira. Hotu tiha sente baibain de'it, depois eventu tuirmai mak reza fali tersu tan. Se ó hakarak haree milagre iha ó-nia moris, hahú reza tersu, atu ó bele sente ba Na'in Feto ida ne'ebé ha'u bolu ona ha'u-nia inan doben, atu sai mós ó-nia inan doben. Seidauk tarde atu hahú. Obrigada.